Nan zatein cibai sal le ramsung thuthang phuannak ka run nei ding. Kali peng Caungṭeih khua ah ralthuam tla ruangih hriamtuar minung 100 an kim. Sagaing ramṭhen Kali peng ralhrang dinpitu tamnak khua pakhat a simi Caungṭeih khuasung ah ralhrang ih kahmi ralthuam tum ruangih hriamtuar le nunnak liam zatein minung 100 leng an um zo thu tualsung mipi pawl hnen ihsin theih a si. February ni 21 ihsin ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak a suah ihsin ralhrang pawl cun tuihni tiang Kali peng sungih hmun dangdang ah ralthuam dangdang an kap suak, tiin Zalen Thuthang cun an tarlang. Tu khalah Caungṭeih khua ih hriamtuar le nunnak liam zate komin minung 100 kan luan zo. Himi lakah hriamtuar an tam sawn ih khuasung inn siatmi khal a um, tiin Caungṭeih tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang ih kahmi ralthuam tum ruangih nunnak liam, hriamhma ngah le khuasung inn siat ralzat cazin felfai cu theih a si hrih lo. Ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum ruangah Caungṭeih khua ih um kum upa le nauhak nunnak liam khal an um thu tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Sagaing ramṭhen Kali khuapi Samyuh veng ih um Kanbawza Bank ṭhu kiangah March ni 18 ah bom a puak ih a kiangkap um khualak vak nauhak pakhat telin minung pahnih a nunnak a liam thu tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Nunnak liamtu pawl cu kum 5mi David Thang Sian Ban le pa Thang Suan Pau pawl an si. Kanbawza Bank kiang ih um lilawn par ih an retmi bom cu ralhrang pawl in hmun hla ihsin an run kap puak, tiah hmin tarlan lo tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah a sim thei. Mizan ah lilawn par ih bom ummi thianfai dingin ralhrang pawl an ra. Hla ral ihsin bom kammi cu meithal in an kap. Lamzin kham loin an kap puak ih a kiangkap um seihṭuai thawn phur aw tualsungmi pahnih a hmun ah a nunnak a liam. Kanbawza Bank kiang lilawn par ih bom kammi cu ziangmi pawl ih tuahmi a si ti kan theih fiang hrih lo, tiah tualsungmi hmin tarlan lo pakhat cun simfiangnak a nei. March ni 16 khalah Kali peng Pingkhongli khua ah ralthuam tum a tla puak ih nauhak pakhat telin nunau pathum an nunnak a rak liam. March ni 18 zan khalah Kali peng Zonuam khuasung ah ralthuam tum a tla ih tualsungmi minung paruk in hriamhma an ngah thu theih a si. Tuihrawng Kali peng saklam ah kah awknak a sosang ih ralhrang ralbawi telin ralhrang mi pariat an thi zo. Meithal 19 an laksak ih mipi ralkap mi pathum an nunnak a liam. Kali peng saklam le thlanglam ah ralhrang pawl ih ralthuam tum kahmi ruangah tualsungmi pali an thi ih inn 110 an siatsuah, tiah theih a si. A pahnihnak ah Kanbalu tualsungmi pahnih ralhrang in an kaih hnuah an that. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Pici khuasung mi pahnih cu March ni 15 ni ah ralhrang pawl in an kai ih an thah thu tualsung mipi pawl le mipi kilhimtu pawl kom pawl hnen ihsin theih a si. Ralhrang minung 200 kiangkap umnak Khamaya 361 Battalion le Pyusawhti komkhawm pawl cu March ni 14 ni ah Pici khuasung ah lut in tualsungmi minung pahnih an kai ih a ni lala ah an kaihmi lakih pakhat an that, tiah an sim. An kaihmi lakih a dang pakhat sawn cu Pici khua ihsin Hngapio-reng khuafehnak lamzin ah ralhrang pawl in an kap that, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang pawl ih thah tuar Pici khuasungmi minung pahnih cu kum 30 luan hrawng an si ih Ku Miu Miu Ting le Ku Khim Maung U pawl an si, tiah tualsungmi pawl cun RFA thuthang ah an sim bet. Nunnak liam tualsungmi pahnih cu khuasung ah thilri la dingin an fehnak ah ralhrang pawl in an rak kai ih cumi hnuah ralhrang pawl cun an that, tiin Kanbalu mipi kilhimtu pawl kom ṭuanvo neitu pakhat cun RFA thuthang ah a sim thei. An kaihmi lakih pakhat cu a hngawng an ahsak, a dang pakhat cu nasa zet ih an vuak velh hnuah an thlah sal. March ni 15 ni ah a hngawng an ahtansakmi tualsungmi pakhat ih ruang kan hmu. March ni 16 ni ah nasa zet ih an vuak velh hnu an thlah salmi tualsungmi pakhat ih ruang kan sar bet. Ralhrang pawl khuasung an ra lut ti an theih le vetein Pici khuasung mipi pawl hmun himnak lam panin an tlan cia, tiah a sim. Pici khuasung mipi tam sawn cu ralhrang in khuasung an suahsan hnuah an tlannak ihsin khuasung ah an kir sal thu tualsungmi pakhat cun a sim. A pathumnak ah Paletwa khuapi sung kah awknak ruangih raltlan pawl March thla sungih ra kir sal dingin AA in an theihter. Chin ramkulh Paletwa khuasung ih suakmi kah awknak ruangah khuasung suahsan ih tlansuak tualsung mipi pawl cu March thla sungih ra kir sal cio dingah Yakhain ralkap AA in theihternak an neih thu tualsung mipi pawl hnen ihsin theih a si. Paletwa khuasung ah 2023 December thla ihsin kah awknak a rak suak thok ih Paletwa khuasung ih um mipi pawl hmun himnak lamah an rak tlansuak. Ralhrang le mipi ralkap kah awknak ruang ih raltlan pawl March thla sung ih khuasung ra kir sal dingin AA in theihternak an pekmi a si. A thupimi cu khuasung mipi pawl an ra kir sal ding kha a si. Mipi um lonak inn pawl ah AA pawl um in buk an khuar ding, tiah an sim. Ralhrang in vanzam hmangin bom an thlak ṭheu ruangah tualsung mipi pawl tlung sal ngam lo an tam zet. Khuasung ih AA pawl an um bet ruangah kan kir sal ngam lo, tiin Paletwa tualsungmi pakhat in a sim. AA ih kaihhruainak thla hnih sung Paletwa khuapi sungah ralhrang in vanzam thawn voi riat hnak ih mal lo ralthuam an kap suak zo ih tualsungmi nauhak telin nunnak liam minung 15 le hriamhma ngah minung 10 hnak ih mal lo an um zo thu khal theih a si. Ralhrang pawl in vanzam hmangin Paletwa khuasung an kah ṭheu phahphah ruangah tualsungmi raltlan tam sawn khuasung ah an lut sal ngam hrih lo, tiin Zalen Thuthang cun an tarlang. A palinak ah Hakha ah ralhrang ṭuan ding hmin cazin latu zung hnaṭuan pawl cu ralhrang vekin kan lo zoh ding, tiah CDF Hakha in theihternak an nei. Chin ramkulh Hakha khuapi ah March ni 18 ni ihsin hramhram ih ralhrang ṭuan ding minung hmin cazin pawl an la thok ih ralhrang thawn ṭuan tlang cozah zung hnaṭuan pawl khal ralhrang tluk nan si ih a ṭul dan ih zirin nan thuhla kan lo relsak ding, tiah CDF Hakha in thusuahnak an tuah. March ni 18 ah ralhrang pawl le ralhrang kut hnuai ih cozah zung hnaṭuan pawl cu Hakha khuapi sung veng hrekkhat ah hmin cazin pawl an la khawm ih zanlam nazi 2 ihsin zanlam nazi 5 luan tiang kah awknak a suah thu CDF Hakha cun an tarlang. Ralhrang thawn ṭuan tlang in ralhrang ṭuan ding cazin latu cozah zung hnaṭuan zaten ralhrang tluk ah ruat in a ṭul dan ih zirin an tlun thuhla kan relsak leh ding, tiah CDF Hakha ṭuanvo neitu pakhat cun simfiangnak a nei. Ziangtik lai caan khalah kah awknak suak ringring thei dinhmun a si ih tualsung mipi pawl lengsuak ih veiva ralring deuh dingin le ralhrang pawl thuhla in sim thei cio dingin, tiah CDF Hakha cun dilngennak an nei. A panganak ah Maungtaw ah Rohingya mino hrekkhat in kaih an tong. Sagaing ramkulh Maungtaw peng sungah March ni 18 ihsin Rohingya mino hrekkhat pawl ralhrang in an kaih vivo ruangah tualsungmi hrekkhat in khuasung an suahsan thu tualsungmi Rohingya pakhat cun a sim. March ni 19 zinglam nazi 1 le minit 30 hrawng khalah Myuma Kangin ṭan Mauni khua le Letta khua number 2 veng pawl ah ralhrang pawl lut in tualsungmi hrekkhat an kaih thu tualsungmi pawl in RFA thuthang ah simfiangnak an nei. Ralhrang in tualsung mino an kaihmi pawl cu khui hmun ah an hruai ti felfai tein theih a si hrih lo, tiah min tarlan duh lo tualsung mipa pakhat cun RFA thuthang ah a sim bet. Kangin ṭan ah minung 20 hrawng ralhrang in an kai. Mauni Yua khuasung ah minung 10 leng an kai ih an zaten ralhrang in hramhram ih an kaihmi pawl an si. A dang khua hrekkhat pawl cu humhimnak ah an tlansuak zo. Ziangah an kai timi ralhrang in an rel lo, tiah a sim. Ralhrang pawl cu khuasung inn pawl ah zingpit ten an lut ih ingṭhong cazin pawl zohfelnak an nei vivo thu khal theih a si. Cumi hnu nazi khuai hrawng a rei ah khuasung ah ralhrang pawl an ra lut sal ih tualsungmi mino deuh pawl tuvek ih an ra kaihmi a si, tiah Rohingya mino pakhat in a simfiang bet. A voikhatnak an ra kaih ah khuitawk ah an hruai ti khal kan thei lo. Ralhrang pawl in mawṭaw thawn an ra hruai suakmi a si. An rat leh sal ahcun Kangin ṭan ihsin lamzin an hel ih Mauni khuasung ah kan lut. Mauni khua ah minung tam zet an kai ih a hrek an tlansuak, tiah a sim. Tuvekin ralhrang pawl an cangvaih ruangah khuasung bazar ih thil zuar Rohingya pawl an thin a phang ih dawr pawl khar in an tlansuah thu khal theih a si. A dang tualsungmi pakhat khal in Maungtaw khua kiangkap ih hmun dang pawl ah ralhrang in tualsungmi an kai timi cu thudik a si ih ziang ruangah an kai ti cu theihfiang a si lo. Tui dinhmun ahcun ralhrang ṭuan ding ih kaihmi an si a zum um. Kangin ṭan khuasung lawng kan si lo, khuadang an tel, tiah RFA thuthang ah a sim.